Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр. Китабыбыҙҙы дауам итәбеҙ. 14-нсе биткә килеп еткәйнек. Хәтерләтәм, был 7-нсе дәрес. Китаптың исеме Әл-калимату фи фиқхи дуа. Доға фиқхы тураһында һүҙ дип тәржемә ителә. Был китаптың авторы Әш-шейх Абдурразаҡ ибн Абдул-Мухсин Әл-Бәдр тигән ғалим һәм беҙ был ағайҙың китабын уҡығайныҡ. Бынан алда ураҙа тураһында дауам итергә булдыҡ. Шул уҡ кешенең китабын алдыҡ, доға тураһында уҡыйбыҙ. Мөһим ғибәҙәт. Беҙ туҡтағайныҡ ошо 14-нсе биттә әйтелгәйне. Кеше бөтә яҡлап доғаға мохтаж. Мин кулли вәдж. Беренсе юлда тора бит. Бөтә яҡлап мин кулли вәдж кеше доғаға мохтаж. Фәҡирун иләйһи фи салахи таамихи ва салахи шарабихи ва салахи либасихи ва салахи мәскәнихи ва салахи дуньяхи ва салахи ахирати. Мохтаж кеше Аллаһы Тәғәләгә үҙенең яҡшы ризыҡ табыуында, яҡшы эсемлек, яҡшы кейем, яҡшы өй, йә йәшәй торған урын инде бит, мәскән, изге тормош, донъя, ягъни, һәм яҡшы ахират. Быларҙың барыһы ла Аллаһы Тәғәлә тарафынан бирелә торған нәмә, ниғмәт бит инде, бит. Һәм быларҙың барыһын да беҙ табыр өсөн Аллаһы Тәғәләнән һорарға тейешбеҙ, ти. Тәәммәл һәҙә фи васи фи васиятин наби саллаллаһу алейһи вәсәләм ли Аишә радыяллаһу анһа. Бының турала уйлан, ти. Тәәммәл бының турала Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи вәсәләм васыятында, фи васиятин наби. Был васыятты пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм кемгә әйткән? Аиша әсәбеҙгә әйткән. Вәл хадис фил муснад ва гайри. Был хадис Муснад китабында бар. Әйтелә. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм әйткән Аишаға мөрәжәғәт итеп, өндәшеп: "Йә Аиша, алейки бил кәвамил минәд дуа." Һин ти доғаларҙың камилдарын һайла. Кәвамил, камил булған доғаларҙы һайла. Ни тигән һүҙ, ҡәрҙәштәр? Доғаларҙың теге үҙ эсенә бөтөн нәмәне ала торғандарын, тулы булғандарын, камилдарын, матурҙарын һайла тигән бит. Ва фи риваятин алейка би джавами'ид дуа. Икенсе риваяттә, ягъни был хәдистең икенсе вариантында әйтелгән, һин ти йыйыусы доғаларҙы ал. Джавами, ягъни йыйыусы. Сөнки мына ысынлап та ҡайһы бер доғаларҙың шундай матур һүҙҙәре була. Әҙ генә һүҙҙәр әйтелгән бер яҡтан, ләкин ошо доғаның эсенә бөтә кәрәкле нәмәләр инеп китә. Хәҙер миҫалын күрерһегеҙ, иншалла. Мәҫәлән, Аллаһумма инни әсәлүкә минәл хайри куллихи, ажилихи ва ажилихи, ма алимту минһу ва ма лам а'лам, ва а'узу бика минәш шәрри куллихи, ажилихи ва ажилихи, ма алимту минһу ва ма лам а'лам. Хәҙер тәржемә итһәк, һеҙ аңларһығыҙ. Ысынлап та, бөтә изгелектәр, бөтә ниғмәттәр, иң кәрәкле нәмәләрҙең ҙурҙары, бәләкәйҙәре, бөтәһе лә ошо доғаның эсенә керә. Ҡарағыҙ, ниндәй һүҙҙәр. Эй Аллаһ, мин һинән һорайым, минәл хайри куллихи, изгелектең, хәйерҙең барын да, бөтәһен дә, бөтә изгелек төрҙәрен һинән һорайым. Ажилихи вә әджилихи. Тиҙ бирелгәндәре һәм кисектерелеп бирелгәндәре. Мә алимту минһу вә мә ләм әгъләм. Мин белгәндәре һәм белмәгәндәре. Мына ни, был беренсе өлөш. Вә әғуҙу бикә минәш шәрри куллихи. Һәм мин һинән һыйынам ти. Бөтә төр яуызлыҡтарҙан, куллихи бит, бөтә төр яуызлыҡтан кисектерелеүсе һәм иртә биреүселәренән. Мә алимту минһу вә мә ләм әгъләм. Мин белгәндәренән һәм мин белмәгәндәренән. Мына уйлап ҡарағыҙ. Беҙ бит инде ике нәмә һорайбыҙ. Йә яҡшы нәмәне, ҡулға алыу, үҙ итеү, йә ҡурҡыныс нәмәләрҙән ҡотолоу. Evet, ҡурҡыныс нәмә, бөтөн нәмә кереп китә бит инде. Фәҡирлек, ауырыу, ниндәйҙер унда төрмә һымағыраҡ нәмәләр, күп нәмәләр. Бында хәдистә бына әйтелгән ниндәй изгелек, хәйер бар, барыһы ла миндә булһын тигән мәғәнәлә бит. Һәм ниндәй ҡурҡыныс яуызлыҡтар була был донъяла, бөтәһенән дә мине ҡотҡар. Һәм бында ошондай ҡыҙыҡ һүҙҙәр, мин белгәндәре, белмәгәндәре. Әгәр беҙ ошо изгелектәрҙе һәм яҡшы нәмәләрҙе һанап китһәк бит, беҙ барыбер берәй нимәһен төшөрөп ҡалдырыр инек. Ни өсөн тигәндә, кеше бит инде бөтә теге изгелек төрҙәрен аңлап бөтмәй, үҙенә кәрәклеһен, һәм ниндәйҙер теге ҡурҡыныс нәмәләрҙе лә иҫенә төшөрә алмай. Ул барыбер нимәнелер ҡалдырыр ине, торғоҙоп ҡалдырыр ине. Ләкин был доғала бына әйтелгән, мин ниндәйен беләм, ниндәйен белмәйем. Белгәндәрен дә, белмәгәндәрен дә. Ҡыҫҡаһы, был доға ысынлап та кәүәмил, джәүәмиә, камил доға, йыйыусы, үҙ эсенә күп нәмәләрҙе, бөтөн нәмәләрҙе алған. Вә фил хадисил ахар фи сахих Муслим. Икенсе хәдистә сахих Муслимда әйткән пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм: Аллаһумма аслих ли дини яллази хуа исмату амри ва аслих ли дуньяя аллати фиха мааши ва аслих ли ахирати аллати фиха маади واجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Ысынлап тәржемә итһәк аңларһығыҙ. Был доғаның эсенә лә бөтә изгелектәр һәм бөтә яуызлыҡтарҙан ҡотолоу кергән. Ҡарағыҙ, нимә ти? Аллаһумма аслих ли дини. Эй Аллаһ, төҙәт минең динемде. Аллази хуа исмату амри. Минең бөтә эштәрем эленгән нәмә. Ягъни бөтөн эштәрем нимәгә тотоноп тора, нимәгә эленгән, шул дин тип атала, бит. Шуны динде, ягъни миңә төҙәт. Был беренсе һөйләм. Ва аслих ли дуньяя аллати фиха мааши. Шулай уҡ минең донъямды төҙәт. Донъя, ниндәй донъя? Минең йәшәйешем шунда булған донъямды. Evet, беҙ бит инде был донъяла йәшәйбеҙ. Әле беҙ йәннәткә кермәгәнбеҙ. Иншалла керергә яҙһын бөтәгеҙгә лә. Кем ошо дәресте тыңлай, Алла Тәғәләгә йүнәлә, доғалар ҡыла, мәжлесебеҙгә бәрәкәт әйләһен Аллаһ Раббыбыҙ. Беҙ әлеге ваҡытта был донъяла ултырабыҙ. Ә был донъяла беҙҙең ҡәрҙәштәр бик-бик күп эштәребеҙ бар. Шулай бит? Ошо беҙҙең донъябыҙҙы Алла Тәғәлә төҙәтһен, йүнәлтһен, рәтләһен тигән һүҙҙәр. Ниндәй генә эш эшләһәк тә, уны Алла Тәғәлә беҙгә төҙәлтһен, йүнәлтһен. Ва аслих ли ахирати аллати фиха маади. Шулай уҡ минең ахиратымды төҙәт. Минең ҡайта торған урынымды. Ахиратта үҙегеҙ беләһегеҙ, кеше үлеп киткәндән һуң ни тиклем күп эштәр үтергә тура киләсәк кешегә. Ҡәбер, буласаҡ тергеҙелеү, ҡиәмәт, сират күпере һәм башҡа, һәм башҡа. Былар барыһы ла ахират стадияһы бит. Бына шул ҡайта торған урыным ахиратты миңә төҙәт, ти пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм. Вәжғәлил хаята зиядатан ли фи кулли хайр. Хаят тормош, ягъни минең тормошомдо бөтә изгелектәрҙең артыуына сәбәп ҡыл, ти. Ягъни минең ошо донъяла йәшәйешемде нимәгә китер, бөтөн изгелектәр артһын ошо донъяла йәшәү һөҙөмтәһендә. Вәл мәүтә рахатан ли мин кулли шәр. Ә үлем миңә бөтә төр яуызлыҡтарҙан ҡотолоу булһын. Вәл мәүт, ягъни үлем, раха, рәхәт, ҡотолоу, тынысланыу һәм башҡа шундай мәғәнәләрҙә. Мин кулли шәр, бөтә төр яуызлыҡтарҙан. Әгәр ошо хәдисте, ҡәрҙәштәр, һеҙ яҙып алһағыҙ, тәржемәһен тыңлаһағыҙ, һәр бер һүҙҙең өҫтөнә мына тәржемәһен яҙып уйланһағыҙ, әйбәт. Ошо дүрт юлда Бөтә-бөтә кәрәкле нәмәләр иҫкә алынған. Ысынлап та мына җәвәмиә йыйыусы, бөтөн кәрәкле нәмәләрҙе йыйыусы һүҙҙәр. Хатта бит инде шундай китаптар ҙа яҙылған. Җәвәмиул кәлим. Йыйыусы иң кәрәкле һүҙҙәр тигән бит китап бар. Мына пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундай үҙенсәлеге булған, ҡәрҙәштәр, ҡыҫҡа ғына доға итеп, бөтә төр изгелектәр һорай белгән һәм бөтә төр яуызлыҡтарҙан ҡотолоу һорай белгән. Етенсе дәрес тамам.